buenas a todos, bienvenidos a mi canal, gente de los Kotor fuerza. Aquí estamos con un capítulo más de Kotor. Y bueno, el capítulo anterior creo que me se escuchó bastante abajo. Y no sé, estoy mirando aquí con la configuración. Ya veis cómo tengo el volumen, cómo lo tengo, hasta aquí abajo. Puedo incluso bajarlo un poquito más, pero es que... Ya veis, está ahí. Los efectos están un poquito más altos. No lo entiendo. Ahora no escucho nada. Es que si yo cojo, pongo así, no sé, no entiendo por qué se escuchó tan bajo el capítulo anterior mi voz. Bueno, vamos a hablar con nuestros compañeros una vez que ya han sabido esa nueva noticia. Que esa nueva noticia es que yo soy Raven. Así que bueno, vamos a ver. How can you possibly be Raven? The Jedi whose troops saved me on Taris. It was Raven, leading an army out to defeat the Mandalorians. It was you. I knew when I heard that you had become the Dark Lord of the Sith that something was wrong with it. The man who saved me could never go completely to the dark side. A ver, siento todo el daño que haya podido causar. No sé quién era ese Revan. Ya no soy él. Es verdad, ya no soy él. No sé cómo podía haber sido anteriormente. Solamente sé lo que me cuentan. It is good to know that you have truly changed. It gives me hope. I do not think now that I will fall to the dark side. I only have to look at you and follow by your example, and there is no way I can fail. Bueno, dice, el exceso de confianza puede llevar al lado oscuro. Eso es demasiado drástico, ¿no? Si eres confiado, lado oscuro. Jolines. Una cosa es ser confiado, tener confianza en ti mismo, poder sacar las cosas bien, y otra cosa es que te lleve al lado oscuro. No sé. Bueno, tú tranquila, Yunai. Thank you for placing your confidence in me. I only wish I had your heart as well. I will never forget what you did for me, even if you do not remember it. Vale, a ver, ¿qué pone por aquí? Bueno, Yunai se ha tomado bien las noticias de tu pasado. Cree que el bien que hay en tu interior no podrá extinguirse del todo, como le pasó a Revan. No debería abusar de la confianza que ha puesto en ti. How may I be of assistance to you, Padawan? Me gustaría... A ver, vamos a ver. Sí. What is it you would like to speak to me about? Bueno, háblame más de tu pasado. Well, I suppose I have not talked very much about the Jedi I met back home. They, all of them, were so very invigorating. ¿Estimulante? They were so very alive, so full of hope and energy and zeal. In retrospect, I can see it was a little bit tragic. ¿Trágico? Well, yes. These Jedi were going to fight the Mandalorians just after they had invaded. Many of those Jedi perished in the fighting, but to us, they seemed invincible. Especially their leader, who they talked about all the time. Paragons of light and justice, sweeping away all iniquity before them. It was like looking at gods. Los Jedi no son dioses. Vaya, son como dioses. No son dioses, caen como moscas. En fin, y son originales también mucho. I know that. I was using poetic license. But those Vale. Jedi, they were enthralling. Everyone wanted just to touch them. Some people thought it would bring them luck. Not that the peace they brought lasted very long. ¿Qué pasó? The Jedi left. The people grew complacent. Those who had been wronged saw their chance at revenge. And so the cycle continues. The oppressed become the new generation of oppressors. The human oppressed, that is. The non-humans were never treated well in any case. We felt the brunt of both administrations. ¿Tan horrible fue? Of course it was.
They took their frustrations and hate out on us because the people they wanted had already fled or were too well protected. But no one looks out for the injustices we suffered. Oh no, but I am sorry. I should not have outbursts like that. Bueno, siempre que no permitas que la ira te pueda, todo va bien. A ver, esa ira te puede llevar al lado oscuro. Es lo que diría un Jedi. I know. And I must be ever careful that I do not fall back into those ways again. I thank you for your support. My outburst was uncalled for, but you did not lash back at me. You are a much better Jedi than I, it would seem. But let us not speak more of this now. We should continue on our journey. Perhaps later we will talk again. Vale, voy a intentar hablar otra vez un poquito con ella. Yes. ¿Va algo mal? I have been bothered by something of late. ¿Qué pasa? I never told you where I came from, did I? Where I grew up as a child? I suppose I was trying to deny what I was feeling. ¿Qué estás? ¿Ligando conmigo? ¿Qué? I have been wrestling with my feelings inside, trying to come to terms with it, but I find I cannot. I must have someone to blame. Someone to blame for the destruction of my homeworld. Someone who is responsible for the death of everyone I have ever known, except those on Dantooine. ¿Quieres decir? Taris. It was Taris that the Sith destroyed to try to kill you and your precious Bastilla. Taris, my homeworld. Uy, va, era de Taris. Lo siento, Yunai, no lo sabía. Ay. If it were not for you and Bastilla, the Sith would have never had reason to destroy that world. It was your fault for being there, and your fault for rescuing Bastilla. Without your intervention, the Sith would have had no cause to lay waste to my childhood. Pero nosotros, Just let me vent my anger. I need someone to blame. Something. Anything. I hated that world. Yet everything I learned as a child, I learned there. It is as much a part of me as the air I breathe. I have this ache inside me, where all my childhood memories lay, and I find your face there with them. If it was not for you, that world would still exist. No sabía. Ay, cálmate. Recuerda el código Jedi. A ver, lo siento, Yunai. No había forma de impedirlo. No sé, no sé qué decirle. Es que. Es que a lo mejor lo primero se enfada más todavía. Y eso es malo. Voy a decir lo primero, venga, va. I know. I suppose I realized that. But it is so hard to lose your entire past. You would not understand. Bueno, todo saldrá bien. Yes, I suppose it will. As long as we remain focused on our task, it will. I am sorry. I will try not to distract you in the future with my trivial experiences. We should stop for now. Madre mía. Yes. A ver. What is it? ¿Va algo mal? I was remembering Taris. Lo siento, Yunai. No, it's all right. I think I am over the worst of it. I apologize again for lashing out at you. It was not your fault. It was a horrible place to have to live. At least in the lower cities where the non-humans tended to get relegated. Living for years in a place with no sun, living off the trash dropped from the upper levels, and the meager pay doing back-breaking labor. ¿Y esos Ragouls? There was always the danger of Ragouls coming up from the sewers, or more mundane predators living and working in the area. My family and I struggled each and every day to make something of our lives.
But we could only go so far. Taxes from the corrupt government, more fees from the gangs controlling the streets, and whatever was left paying for what food and medical supplies we could afford. Terrible fue y nadie te quiso ayudar. And of course, there was the constant bigotry and hate from the more affluent and human citizens, lording their wealth over us living below. Every once in a while, a rich human would come down through the lower levels with his droid entourage just to see how the wildlife lived and laughed at the mockeries that were our successes. But I have come to meet many decent humans in my travels since those days. Indeed, some of the greatest people I have ever met are human. ¿Como quién? ¿Uno de los Jedis que conociste? The Jedi who encouraged me to join the Order. The one who was with the group going to fight the Mandalorians. She was human. I am sorry. I am getting away from my point. If there even was one. Sometimes I curse the day my parents fled to Taris. But then again, if they had not, I would not be where I am today. ¿Huyeron? ¿De dónde? Tus padres. Tus padres. Another story for another time. For now, we must continue our own epic. To save the galaxy, if we can. Oye, pues estoy por hablar con ella fuera de cámara. Porque si no, el capítulo se va a alargar muchísimo hablando solamente con ella. Creo que sí. La verdad es que me interesaría saber más cositas de ella. Gran Z también tengo que hablar con él. Pero antes de nada quiero hablar con Mission y saber de su hermano. Hey there, what can I do for you? Solo quería hablar acerca de que soy Revan. It seems to me that if you don't really remember anything about being Revan, then it doesn't really matter anymore. You are who you are now, right? Así que no te molesta nada. I don't see the Sith Lord standing here. I see a friend who's been with us through thick and thin. Remember, Malik's the one who tried to destroy Taris. Es un encanto de chica, en serio. Me encanta Mission. Es un encanto de chica. Hey there, what can I do for you? Quiero ver de tu hermano, a ver si me dice algo nuevo. Don't worry. I won't let the search for Griff get in the way of what we're doing. Let's just get back to the task at hand. Is there anything else I can help you with? O sea que su hermano nada, no puedo avanzar en esa parte, no sé si... No sé. Te digo, hace tiempo que jugué este juego, hay cosas que me acuerdo, otras cosas que no. ¿Se ha pasado el coco del planeta? No, nada más. Okay, have it your way. Con Gran Z tengo que hablar, porque si os acordáis fuimos a su planeta natal, le ayudamos con su historia. ¿Sabes algo del planeta donde estamos? Me pregunto si podías ayudarme con... Tengo un problema. Que me fabriques unas granadas. ¿Tienes algo que decirme sobre ti, Zarback? ¿Por qué perdiste la espada de vaca? Siento que no podamos quedarnos en Katsiki más tiempo. Espero que esa nostalgia no acepte el servicio que me prestas. No, voy a decirlo primero. Ahí. Que te vaya bien. Vamos. Vale. Tendría que hablar con todos los demás, en serio. O sea que no hablo. Estoy grabando los capítulos, no estoy hablando con ellos. Y yo creo que debería hablar más con este hombre. O no sé nada de él.
con aquel que sabemos cositas. Este, si os acordáis, tenemos Cookie perdido. Vaya, a lo mejor tengo que volver a esto. Manaan es que no puedo volver a entrar. Bastila, aquí. Este hombre se ha unido a ti, es un mercenario mandoriano, muy habilidoso, no sabe mucho de él. Y esto es... Con eso tengo que volver a Manaan. No sé cuándo tengo que volver. Si tengo que volver ahora, después de ir a Korriban. No sé. Mira, vamos a hacer una cosa. Como tengo que ir a Korriban, como estamos en Tatooine ahora mismo no me sirve de nada. Tengo que salvar a Bastila para volver aquí. Y seguramente cuando vaya a rescatarla, se acabe el juego. Así que bueno. Vamos a a ver con él. Un poquito. Yeah, what do you want? Háblame más de las guerras mandorianas. We fought against the Republic forces for some time, over the course of many battles. At the start, they were not much of a threat to speak of. But once you had taken charge, things began to turn against us. The Republic fleets began to use more than just basic tactics. Feints, counterattacks, mass deceptions. You were a genius on the field. You are held in very high regard among my people. You abandoned worlds of their defenders so that others could be too fortified to strike. You made sacrifices in order to advance your goals. Such strategies had never been enough to best us before. In the end, you proved too much for us. No podéis haber vencido a toda la galaxia. But it was close. So close. It looked like the entire galaxy was within our grasp. I still remember that final battle in the skies above Malachor 5. The two fleets filling the space around it, outshining the stars. Pero al final perdisteis. Yeah, we lost. But there is no shame in it. We lost to the greatest single warrior the Republic has ever known. It was not your ships, or your men, or your vaunted fight for freedom that won this, the final battle of the war. It was by the actions of one person, you, that the Republic prevailed. Your strategies and tactics defeated the best we could send against you. Even Mandalore himself was taken aback by the ferocity of your attacks, the tenacity of your defenses, and the subtleties of your plans. You fought us to a standstill, and then began pushing back. We really didn't have a chance. ¿Por qué no os retirasteis? It was what we had wanted all along, in a way. We wanted to fight the best, in a battle that would be remembered for centuries. And we did. And you won. I hold no grudge against you, nor do any of my people. It was the greatest of honors to fight against you, even in defeat. It is even more of an honor to fight beside you now. Had you been born of the Mandalorian clans, surely nothing in this galaxy would have been able to stop us. But wishing for the past to be different is useless. Better look to the future, as we should now. We'll talk more later, I think. Is there something else you want to know? ¿Sabes algo de este mundo? ¿Me das unos estimulantes? Por ahora nada. Your choice. I'm here if you want something done right. Vale, a ver, más esto. Cortana te escribió el final de la guerra mandoriana. Parecía admirarte mucho. Quizá pueda preguntarle más cosas luego. A ver si puedo preguntarle. Yeah, what do you want? ¿Sabes algo del mundo? ¿Guerras mandorianas? A ver. The war we had with the Republic was supposed to be the most glorious battle in our history. But it was a very costly one. I guess we didn't think of how much we could lose in it. ¿Cuánto perdiste tú? There weren't many of us after that last battle. Mandalore himself was killed at the hands of the Jedi Revan. The best of us could not defeat him. After that last battle, those of us that survived were stripped of our weapons, our armor, and our basilisks. The Republic's forces destroyed them while we were forced to watch. Those who hadn't fled earlier were left with nothing to call their own. No weapons, no armor. Only the honor of having fought in the battle we just lost. For many, this was not enough. While the rest of us were sent into exile on the Outer Rim, they tried to relive the old days, raiding worlds. They're nothing more than bandits now.
Y al final viniste a Taris. Yeah, I came to Taris. And forcing for Davik was not stimulating. The gangs on Taris and Davik's rivals were trash. They give no thrill in battle, no honor or glory in defeating them. It was like stepping on bugs. I sought worthy challenges, but the best that Taris could offer were nothing to me. But I think now, with you, I may finally find opponents worth fighting. Bueno, es un honor. Y es un buen compañero, sí, es un honor, ya está. Maybe later I'll tell you more about what it was like to work for Davik. For now, though, we should get on with our lives. Is there something else you want to know? Bueno, ya está. Your choice. I'm here if you want something done right. Vale, creo que fuera de cámara también voy a hablar con él. A no ser que queráis que... En los que queda de capítulos, hable con él, hable con nuestro amigo el droide, con D3 y demás. También debería hablar con Cart. Sí, debería hablar con él, pero puede que lo haga fuera de cámara. Bueno, pues sí, o el siguiente capítulo. Lo haré. Bueno, estamos en Tatooine y en un principio ya sabéis que lo dije en el capítulo anterior que quería venir a Tatooine para ver con la madre de Bastila y con Bastila y ver con ella. Claro, yo creo que si no voy con ella, no eso. A ver, fuimos a Yavin, ¿no? Aquí ya hemos estado. Manaan, debería de volver, pero no puedo volver. No, me marca ahí. Ahí, Manaan aquí. Así que ahora me tocaría... Si no me equivoco, ya he ido aquí. Si no me equivoco, creo que no me equivoco. Ya hemos ido a Yavin. A lo mejor me equivoco. Me se va la cabeza y me equivoco. Bueno, vámonos a Korriban y a ver lo que pasa. Bueno, Jimmy tiene otra visión mientras dormía. Lo que es el mapa. Supuestamente están en una de las tumbas o un templo Sith. Creo que son más tumbas, mejor dicho. Pero bueno, vamos para allá. Y en este capítulo, sí, en este planeta pensaba llevarme a Bastila y a Yunai. Pero claro, ahora no tengo Bastila, me voy a llevarme a Yunai a Mission. Qué asco, no la tengo. Voy a llevarme a ella y a esta. Sí, pensaba llevarme a ella por el hecho del lado oscuro, que en Korriban ella tiene, pues eso, el lío con el lado oscuro. Pues para que ayudarla, superarlo y demás. Así que vamos para adelante. A lo mejor también sería bueno llevarme a Joel. O Joelen. Vale, a ver, tengo que subirla de nivel. Vamos a subirla y vamos a ver qué hay por aquí. Hemos venido, pues, una especie de estación que hay aquí en Korriban. Raro. Raro que haya esta cosa en Korriban, porque normalmente Korriban es un planeta desértico. No hay nada, ¿vale? Lo que hemos visto en el Kotor 2, por ejemplo. Normalmente no hay nada. Aterrizamos donde es el... Voy a darle... Y te cuesta 2, en serio. Voy a darle aquí sigilo. O no, espérate. Bueno, vamos a ver. Vamos a darle dotes. Esta mujercilla la tengo muy olvidada. Poderes. Vamos a cerrar este. Vamos a seguir dándole por aquí. Tengo 2. Pues uno aquí y otro aquí. Más poderes. Pues aquí. Y aceptar y ya está. Vamos a ver. Oh, tampoco la tengo muy olvidada. Creo que la última vez que la usé fue en Manaan. 5 puntos. ¿Ves? Mission tiene 25.000 puntos. Voy a dárselos ahí en informática. Su ordenador. Voy a dejarme ese aposta. Pero os digo, Mission tiene un montón de eso. Voy a darle aquí. Y yo tengo la porquería. Destrezas más 2.
Está en rojo. Quiere decir que tiene un negativo de algo. Ujú. Bueno, vamos a ver. Ya que tiene la posibilidad de usar armaduras mejores, vamos a ver, buscar una armadura mejor. Destreza máxima más 0, más 1. Calor Nord. Pues se lo voy a dar, ¿sabéis? Tiene una resistencia contra daños de fuego y frío. Esta, nada, esta tiene mejoras, es decir, tiene entre comillas mejoras. 8 más 1, 8 más 2, sonido más 1 de fuerza. Armadura ligera, ¿será? Porque voy de ligue. 8 más 3. Voy a darle... Esta es pesada. Y también es pesada. Voy a darle esta. ¿Por qué no? Y esto tengo que mejorarlo. Todas las armas ahora tengo que ver si puedo coger y mejorarlas todas. Y a la gatita, vale, tiene esto. Eso creo que es un sabre láser, sí. Voy a darle por aquí esto. Por aquí esto. Por ejemplo. Y es un sabre. De momento voy a llevarle uno. Y bueno. Vamos Sure. para adelante. Ya hemos perdido bastante tiempo hablando con la gente. Nuestros compañeros. Mecánico. La puerta la he visto por allá, ¿verdad? Allá, bueno, ahí está ahora. Vamos para acá. Vamos a dar la vuelta. Bueno, ¿puede un tuele? Sí. Chibedwanani bobo. Tonk nabung shanun yang. Tonk patogas mactelia. ¿Cómo sabes que soy un Jedi? Hombre, chacho, llevas en las manos los sables láser, las ropas que llevas, todo. Kachichu aitha odunga. Inkin kuno bamulira chikun. Slima podonna. Bueno, Rundi odonga kun hunkabi. eso Takun del estudio justak GT. miki grabel mogo. Kachichu aitha odonga. Tulpada bonk molya gando danago chuchut. Moga shampungpa bolawana chikni. Bamul slik mo podana wanga kun bist mulira best. Chibedwana ni bobo. Tonk nabung shanun yang. Tonk patogas mactelia. Me imagino. Kuya mi juz kachita. Naipatoga ya fulki kukula jichi. Kawana bota aayut tagwa. Kankidorati kun muatati mana ithabola. Uy, ithanadana yitya. Kuntichani. Tong patogas mactelia. Son solo 25, 25 créditos. ¿Conoces el halcón de ébano? Rundi haudonga kuhungabi. Wana kunbes. Chink palamul tong king ba na konkek. Tung ting tachun kun nek mulira best. Bueno, a ver, voy a intentar persuadirlo, no voy a usar la fuerza. Eso es... No es eso no es realmente necesario, ¿verdad? Kuya mi juz kachita. Naipatoga ya fulki kukula jichi. Kawana bota aayut tagwa. Kankidorati kun muatati mana ithabola. Bueno, puedo hacerte unas preguntas. Achuta. Wanga kun pistol piking kunyana. Tong patogas mactelia. Dime lo que sepas sobre Korriban. Tabistyo bong konki pangpa. Ching pala chiska muli. Tuni rana no prata dunk no sercha doma wama kun bestoma. Nishag jilorcha kin kun no bamuli raji kun. Tong hai tuam jiji yumalith pa ang inkotu. Tolbada bunk walya gando de Bueno, nago acerca. chuchut. Kachi chuay haudunga. Yumalith ka inkotun. Chilo mulra de nebobo.
Unkokun biskang bamulara. Vale, ahora me acabo de dar cuenta que tenía una misión en Datum Bazarrar, que era entregar el palo del jefe de los moradores de las arenas. ¿Soy bobo o bobo? No sé, en serio, me se ha ido de la cabeza completamente. ¿Y qué chula esta misión con esa armadura? Qué chula. Cuéntame acerca de la Corporation. Takum justak miki grabel mogo. Kachi chu aithaudonga tulpada bonk molya gando danago chuchut. Moga shampungpa bolawana chikni. Bamuleslik mo podana wanga kun beast mulira best. Wherever you find the Sith, Zerka isn't far away. Like granite slugs on a sky tower. Kuyami juz kachita naipatoga ya fulki kukula jichi. Kawana bota aayut tagwa. Kankidorati kun muatati manaizabola. Bueno, ¿has oído hablar de un mapa de estrellas? Hakuche kopa. Gino mulira king pajak slimo poiduana. ¿Qué sabes de la Academia Sith? Tabist yubong konki pangpa. Chingpalachiska muli. Tuni rana no prata dunk no serchadoma wama kun bestoma. Nishak jilorcha kin kun no bamuli raji kun. Vale, seguiré mi camino. Mucha shak pangpa. Yinkin kun no bamulri rachi kun. Estoy pensando si Yavin en verdad fui. Es que no me acuerdo, ya os digo. Ya miré los vídeos anteriores, porque normalmente digo en los títulos del vídeo, digo, nos vamos a no sé qué, nos vamos a no sé qué menos. Yo os digo que no me acuerdo si hemos ido a Yavin o no. No, that is the wrong answer. Again, you pathetic hopefuls can't possibly all be this stupid, can you? Watawama mulira kin kun jope shak. No bamulira ji. Johnny yun turung chi wi itadia. Pola una chinek. Bamulirat slimo anga kun bisking. I'm no master, yet, but I like the sound of that. All right, one more question. The lot of you is trying my patience. All right, let's say you become a Sith and I am your commanding officer. I give you an order to spare the life of an enemy. Do you do it? Oh, of course, Shaldan. Anything you command us. We would never oppose you. No, no, no. Do you honestly believe that the Sith are in need of such sniveling cowards? Mercy is a weakness. If your leader shows a weakness, it is your duty to kill him and show true authority, true power. That is why the Sith are strong. Tunipudu! Rana no prata dunk no sercha. Ichua penki. No, you don't understand, and you probably never will. You wouldn't survive 5 seconds in the academy. The other students would tear you apart. Bah! I can't be bothered with fools. Perhaps I should, You, Jedi! You're looking to get in the academy, are you not? Well, of course you are. Why else would you be here? Let me pose a question to you. These hopefuls will never survive in the academy. A lesson must be taught here, but I am at a loss as to what form it should take. I'm thinking to spare them the effort of being killed and do it myself. Perhaps I shall turn their skin inside out. Or force lightning. Yes, it's a most impressive display. Or perhaps a bit of humiliation is in order. I could easily strip off their tunics and make them run through the colony. Or they could lose all control of their bodily functions. What do you think? I just can't seem to decide. ¿Por qué? ¿Qué han hecho? ¿Por qué me lo pides a mí? Voy a decirlo primero. We didn't do anything. Please, help us. Silence! It's not what they did so much as what they didn't do, which is prove themselves worthy. I'm exhausted from dealing with their mulings, so please decide for me, will you? Creo que la humillación bastará, sí, humillarlos y ya está, que se marchen en su casa y si están felices. ¿Qué le digo? Estoy entre la primera, que es déjalos ir. Esa es mi decisión. ¡Ay! ¡Fíjate, cronómetro! Esa es mi decisión. Oh, creo que la humillación.
Sí. You do? Perhaps having a bunch of hopefuls soiling themselves would be somewhat amusing. Let's see, shall we? ¡Hala! ¡No nos ha matado! ¡Su humillación! Está, por lo menos esos tontos no entran aquí. Pues son tontos, en serio. ¿Qué se le ocurre entrar aquí y decirles un sí diciendo: ¡ay! ¿Y si os diga vuestro comandante que no matéis a ese? ¿Qué se le ocurre decir que: ¡ay! Haremos lo que tú digas! ¡Ay, ay, ay, ay! Son tontos, son... A ver, son Sith. Los Sith es muerte y destrucción. Los Sith te mato y después eso, está. No, la gente es tonta. Creo que lo voy a dejar por aquí. Sí, lo voy a dejar por aquí. Espero que os haya gustado el capítulo. Siguiente capítulo continuaremos. Aquí lo voy a dejar. Y bueno, lo dicho. Espero que os haya gustado el capítulo. Y ya miraré si a Yavin hemos ido. Si no, me lo decís en comentarios, porque es que no me acuerdo. Así que bueno, ya me diréis en comentarios si hemos ido a Yavin o no hemos ido a Yavin. Así que nada más que deciros que un saludo, ser buenos, ser felices y ¡adiós!